КӀуьд лагьай гьадис имам ан-Нававидин гьадисрикай, رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Лугьузва Абу Гьурайради, رضي الله عنه, Аллагь адалай рази хьурай, адан тӀвар Абдуррагьман бин Сахр я. Лугьузва хьи, чиз ван атана Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم лугьудайла: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه. За квез вуч къадагъа ийизватӀа, гьасятда адакай яргъаз хьухь. وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم. За квез вуч эмир ганватӀа, гьикӀ жедатӀа, гьакӀ ая. فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم، كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. Квелай вилик галай инсанар гьелек хьайи тир чпин пайгъамбарриз герек тушир суалар пара гана ва хилаф хьана, акси хьана. Имам Бухариди ва Муслима риваятзава. Ва лагьана хьи: وما نهيتكم عنه فاجتنبوه. За квез вуч къадагъа авуртӀа, гьасятда адакай яргъаз хьухь. Яни ина ийимир лагьанвай кӀвалах, яни завай жедач, завай авун тавуна жедач, ихьтин кӀвалахар авач. Яни жезва инсандивай. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи: فاجتنبوه, адакай яргъаз хьухь. Ахпа эмир гайи кӀвалахрал атайла Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи: فأتوا منه ما استطعتم. Аллагь Таалади лагьайвал: فاتقوا الله ما استطعتم. Гьикьван жедатӀа, гьакьван кичӀе хьухь Аллагьдикай. Яни гьикӀ жедатӀа, гьакӀ ая. ТӀа гьакӀ ая. Месела, Аллагь سبحانه وتعالىди капӀ ая лагьанва, кӀвачел акъваз жезвачиз хьайитӀа, ацукьна авуна кӀанзава. Ацукьна жезвачтӀа, къвалахъди ксана ая лагьанва. Ва я ки дастамаз са пай къачудай яд ава, мад авач. Гьа са пай дастамаз къачуна муькуь пайни паталай таяммум ийизва. Ва я ки закатул-фитр, Рамазандин сивер куьтягь хьайила гузвай закат, Рамазандин сивин сувар жедаз, же са югъ, кьве югъ амаз гузвай закатул-фитр, месела, вири гуз жезвач, са пай ча. Ва гьакӀа, гьелбетда, Рамазан сивина, месела, са пай кьаз жеда, са пай жедач, акӀ авач, яни йикъан зур ва кьаз жезвач, кьиляй кьазвач. Ахпа эхирдай Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьана хьи, квелай вилик галай инсанар гьелек хьанва чпин пайгъамбарриз герек тушир суалар гуз. Ина дуьз лагьайтӀа суал гузвай кас пуд жуьре ава. Сад лагьайди, жагьил инсан я, вичин диндикай хабарар кьазва, дастамаз, капӀ, сив, вичин амал, вичи постоянно, гьамиша ийизвай ибадатрикай хабар кьазва, ам важиб я, хиве авай кӀвалах я. Аллагь Таалади лагьанва: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Чин тийизвай кӀвалахар квез эгер чизвачтӀа, чизвайбурувай хабар яхъ. Гьелбетда, ина и аятда инсанар кьве чкадал пайнава: жагьил инсанарни ва чизвай алим инсанарни. Кьведазни кьведан хиве тунва. Садаз хабар яхъ лагьанва, гьелбетда, муькуьдазни жаваб це лагьай чӀал я. Ва нивай хабар кьада лагьайтӀа, гьелбетда, ваз виридалайни чирвал аваз аквазвай, дин кьуна яшамиш жезвай, вуна ва гьадал архайин жедай хьтин са инсан гъил агакьдай хьтин. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Чирвал къачун гьар са мусурман дишегьлидиз, мусурман итимдизни ва дишегьлидиз фарз я, хиве авай кӀвалах я. Абдуллагь ибн Аббаса رضي الله عنه лугьудай тир: إني أعطيت لسانا سؤولا وقلبا عقولا. Аллагь Тааладин патай заз хабар кьадай мез ва акьуллу рикӀ ганва. Ахпа кьвед лагьай жуьре и суалрин гьамани, яни динди факъигь хьун патал, динди, месела, 10 йисуз, 5 йисуз, 20 йисуз кӀелзава, факъигь хьун патал Аллагь Таалади лагьайвал: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Яни вири санал гъазаватдикай ихтилат физва, вири санал фена жедач, бязибур са кьадар тайфа амукьрай. Са кьадар инсанар амукьрай динда факъигь хьун патал, чирвал къачун патал, муькуьбур хтайла абуруз хабардарлух, къурхутмишун патал, белки абуруз кичӀе жеда лагьана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم чирвал гайи вахтунда мискӀиндин къене ва яки инсанар алай чкадал лугьудай тир: инал алачибуруз чир ая. Ва пуд лагьай жуьре суал гузвай кас, вичиз герек тушир, ва яки гьич лазим авачир, гьич арадал алачир месэлаяр гьакӀа хабар кьун. Ва амани гьарам я. Аллагь Таалади рахун тавунвай месэлаяр Къуръанда ва суннада. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай: Аллагь Таалади рахун тавунвай кӀвалахар, ада рикӀелай алатна лагьай чӀал тушалдай, ва квез рагьмет авуна, ахьтин шейэрикай хабар кьамир лугьудай. Къуръанда аят ава: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Аллагь Таалади инсанрин хиве тунва кӀвалел фин, Кябедал фин, гьаж авун уьмуьрда яни са сефер, гьа рекьиз физ мумкинвал авайбуруз. Са сагьабиди лагьана: يا رسول الله, гьар йисуз фена кӀанзава, яни Аллагь Таалади чи хиве гьаж авун гьар йисуз? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم жаваб ганач. Кьвед лагьай сефер хабар кьуна. Жаваб ганач. Пуд лагьай сефер хабар кьуна. Жаваб ганач. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз акьван хъел атана. Акьван хъел атана. Лагьана: وما يوشك أن أقول نعم. Са тӀимил амай тир за ун лугьуз. والله لو قلت نعم لوجبت. Валлагьи, эгер за лагьанайтӀа ун, гьам куь хиве жедай тир гьар йисуз гьаж. Ахпа лугьузва: ولو وجبت لما استطعتم. Эгер важиб хьанайтӀа, Аллагь Таалади гьам хиве тунайтӀа куь гьар йисуз гьаж авун, квевай жедачир ам, яни гьар йисуз гунагьдиз физва лагьай чӀал я. Ахпа лагьана: فاتركوني ما تركتكم. За гьи месэлайрикай рахазвачтӀа, завай хабар кьамир. فإنما أهلك الذين من قبلكم. Ахпа лагьана: квелай вилик галай инсанар гьелек хьайи тир, пара суалар гуз, герексуз суалар гуз чпин пайгъамбарриз. Ва хилаф хьана, акси хьана гьабуруз. Ахпа лагьана: فإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. За квез са шей эмир гайи вахтунда, яни Аллагьди ва Расулди Къуръанда са шей лагьайла, жедайвал ая. وإذا نهيتكم عن أمر فاجتنبوه. Са шей къадагъа авурла, негь авурла, гьа сят адакай яргъаз хьухь. Аллагь Таалади лагьана Къуръанда: يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. Эй иман гъанвайбур, эгер чир хьайитӀа квез пис жедай кӀвалахрикай хабар, ахьтин шейэрикай хабар кьамир. Имам Малик رحمه الله, дизлат и аят رسول الله صلى الله عليه وسلم девирдиз аид я, бязи алимри лугьузвайвал, имам Малика гафар, имам ан-Нававидин гафар я رحمه الله. Ва эхирда имам Малик Мединадин имам тир. Имам Малик ибн Анасавай хабар кьазва, رحمه الله: الرحمن على العرش استوى. Рагьман Аршдал хкаж хьанва. ГьикӀ хкаж хьанва? Имам Маликаз хъел атана, акьван хъел атана, са кьадар вахт алатурла лагьана: الاستواء معلوم. Истива малум я, яни Къуръанда атанва хьи, вад-ругуд чкадал Аллагь Таала Аршдал хкаж хьанва. ГьикӀ хкаж хьанва, яни и хкаж хьун гаф арабриз малум я лагьана. والكيف مجهول. Ам гьикӀ хкаж хьанва, чизвач лагьана. Гьелбетда, яни вучиз лагьайтӀа Къуръанда ва суннада, яни гьадисра, чаз гьикӀ хкаж хьанватӀа Аллагь Таалади вичикай хабар ганвач хьи, والكيف مجهول, гьикӀ хкаж хьанватӀа чизвач лагьана имам Малика. والإيمان به واجب, а и кӀвалахдик иман гъун важиб я. Вучиз лагьайтӀа ам Къуръанда атанвай, Къуръанда хабар гайи шейиник иман гъун важиб я. Ахпа лагьана эхирдай: والسؤال عنه بدعة, а ихьтин суални гун бидъа я, гьарам я. وأراك رجل سوء أخرجوه عني. Ахпа лагьана хьи, заз вун пис са инсан хьиз аквазва, мискӀинда авай инсанриз лагьана, акъуд им ина. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.